Ajo ni baselingkuh si jando. Awak acok ditinggalan di rumah. Tiok dicaliak, HP-nyo ndak buliah. Nyo lah sakik tu ayo. Mungkin karano den ndak berkualitas mungkin. Baa caronyo yo? Ye, belo. Awak ado pancaliak dulu. Ayo dicaliak di Instagram dulu. Ado tu si Adira Make Up. Adira. Ah, ko nyo. Ko. Ni, yo sabana rancak dinyo, ah. Mungkin ndak yo den sarancak iko ko yo kalau didendong. Bisa. Selagi ado niat, pasti bisa. Buliah dek Sapri, sayang ka den. Tapi, kalau lah rancak beko, baa caronyo tu yo? Ndak ka selingkuh dek Sapri tu tu. Ado ko sajo dipikian, nan jaleh dulu, awak make up. Make up, make up. Tak botak, botak, tak botak, botak. Yalah botak, asal lai bautak. Oh, mungkin itu Sapri tu nan nio jo den, kapalo lah botak, rambuik tingga 400 alai lai. Oh iyo, aden ado alat make up. Awak tiru iko, awak langsung make up. Oke, Da Sapri, Da Sapri, Da Sapri. Ah, dah lu. Iya, dah. Kak, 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 dibuka. Kak, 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 dibuka. Ado hantu. Jigok dia. Ah, ado hantu dia. Ah, tu si botak. Oh, indak. Bini Da Sapri ruponyo. Kau jajai gelap lu. Digosok-gosok, digosok-gosok. Awas, Sapri. Awas, Sapri. Ini bola. Jangan ada yang jadi, ah, Sumiati. Ko yang berancak. Ko yang berubah. Ko yang kau buek. Da Sapri ka ati ka den kau ah. Jadi alih selintah manunjang kau sek. Gantian tu. Dia kan ati siru tu. Aji lintah manunjang kau. Tapi kurang ayo. Kurang kehormatan yo. Atau kurang ayo. Kalau maniko ndak rancak lai doh. Lari si sapo mah. Sapri. Banyak. Tunggu dulu, lihat dulu. Pasang cek dulu. Dia ndak juo rancak tu, dia mati lah. Mati siru lempek dia. Ndak ajaib kaco ko tu leh. Iyo. Mungkin ko dek baju ko, dek baju. Dulu ado baju wakatu jo Daisap dulu, dak salah di Dakek Batang Pisang dulu, Daisap tu kan suko Batang Pisang tu. Pacaran tu JKS, yuk ke semak gitu. Dulu kalau ndak salah dilatak di ma yo? Si Ayu, aku mah. Ayu nyo. Tara, tara, tak botak, botak, botak. Biarlah botak asal bautak. Di gunung ko baju kasayangan den, Bang. Baju kasayangan den. Lihat dulu. Oh. Rancak. Sorongan lu, Di. Tak sorongan. Kalau bariko dia mirip Paramitha Rusady. Ko kalau bariko ko dia mau mainnya harus dirancang ko. Harus dicuci fotonyo ko habis ko. Ini apa cuci fotonyo yo? Oh iyo, tampek itos di Euro. Ah, itu rancak. Baru hasilnyo dan kan dipoto situ rancak juo hasilnyo. Apa lagi den? Bisa ko. Dandan lah siap. Salah ya. Foto. Beko dicuci. Oke. Selfie dulu. Foto ko dicuci beko. Nah, dikirim ka WA-nyo. Den agiah gaji saketek. Oh iyo. Den agiah badak saketek lu. Untuak supayo Sapri suko kan. Buah sikapuak, buah sikatang. Indak Sapri manjapuik, Nita datang. Sako. Eh, salah. Sako salah. Eh, Sapri tu suko kan. Telepon dulu. Tengok ado reaksinyo ko. Halo, Dek Sap. Di ma, Sap? Tu baa kok ado suaro padusi, suaro induak-induak tu. Jando bunyi suaro tu mah. Lah manjando lo. Undi Dek Sap, pulang lah, Dek Sap. Den ado paralu, Dek Sap, antah wak den. Ado ka pai mancuci foto, ha, ka tampek Citos di Euro tu, ha. Eh, beko nyo surprise lah untuak Dek Sap. Pulang lah Dek Sap leh, ha. Antang ciek, ha. Iyo. Awas Dek Sap selingkuh, selingkuh, selingkuh. Sayang Dek Sap. Iyo kok sayang pulang lah leh. Ayo, ayo lah, tunggu rumah yo Dek Sap. Iyo. Dek Sap pulang. Tapi ndak mungkin doh foto ko diagiah tahu ka Dek Sap dulu. Karano iko surprise untuak Dek Sap. Momen terindah. Dan badak ko momen terburuk. Karano inyo lah ado di siko. Kalapak-kalapak. Di kama lah Dek Sap ko, eh. Kalau dari tadi nunggu, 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 ya. Nah, yo. Lah manjando lo itu. Mai, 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 kuat tahu ya. Mai, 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 kuat, kuat. Eh, alah, eh, kini leh. Ndak ado urang batibo mancetak. Apo urang lah. Ko editan ko lah, lah salasai tu ah. Ah, editing dah ajo, kalau ko ka siko, ko ka siko, ko ka siko. Woi, ko kama ko? Tingga kami, ya. Inyo mancaliak sadang Dek Sap, jawek ka den, ha. Jawek, ha. Aduh. Udah, duduk situ lah. Manga ko baduo ko? Foto, Bang. Tu, manga masuak dalam anak? Iyo, kami ndak tahu doh. Tu sia tu? Laki. Namo laki tu? Ah, laki tu, nanti tu tanya dia mau cuci foto. Yalah. Lumayan, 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 lumayan. Kirimlah foto tu lah, Bluetooth. Iyo, iyo. Yang di Eropa yo namo Bluetooth-nyo. Iyo. Oke. Masuak lah, Bang. Masuak, Bang. Masuak duo tu. Masuak. Ah, tigo kan? Tigo. Iyo. Ancak nak, Bang. Ancak nak, Bang. Ah, pokoknyo, den nio dak, Bang, foto den tu mirip den model artis. Model artis apo tu? Paramitha Rusady, den jadi dak, Bang, tu. Den dak mau tahu. Rusady. Iyolah. Paramitha Suparojadi nak? Paramitha Rusady. Den dak tahu doh, Bang. Itu beda yo. Mako beda lo, BG. Yang tu, yang Paramitha Rusady tu yang lengkap. Kau bantu sakarek ah. Itu Paramitha Suparojadi di leh. Ndeh, iko buliah foto mintak dicetak. Mintak edit lo mah bantuak Paramitha Rusady. Bantuak ayam banabi. Ada, Bang. lengkap foto lah. Oh, bantuak-bantuak yang badapi tu nan kecek abang je. Ndak rancak foto tampil. Oh, den bayia foto abang tu, mahal, den bali duo kali lipek, den bayia tu. Anam kali tujuah, duo kali tujuah ka dicuci, 16 L ka dicuci, jadi den pagadang foto tu. Jadi, jadilah. Jadi, dicetak. Sabanyak nan mintak tadi, kan? Iyo. Duo kali duo lapangan, kan? Iyo. Ini pun pokoknya fotonyo. Cuci foto, Bang. Cuci foto kecek ang, dari tadi manunggu lewat, ang cuci foto lo baru masuak ang. Dari tadi kecek lari lewat. Sia lah karajo bantuak-bantuak umang-umang sawit di parancaan lo. Kacang tadi, umang-umang sawit nan kecekan. Kecek lah tahu deh, dia bak indigo urang ko mah. Ang nan kecek lo duo den tahu urang ko mah. Ah, udah, udah, udah. Udah, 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 kecek udah, udah, udah. Dia laki dia nyunyi wang, sampai tu ada saya dah, udah, udah, udah lah, kan dia awak mati, ah. Oi, simpalah kami bariga, samalam pesi dipicolak kau ko, nah. Ada, ada, kau pergi situ, kau kalau lu, kau kata, eh, kau lah salah, kau udah, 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 dia udah laki dia nyunyi kau. Kau manga siko? Siko tu. Ade tu, Mas Boy. Ade dulu. Ade dulu hari lewat cuci foto. Kau lah kau dulu. Foto ane kau cuci? 20 R, 600 R, harus ane kau. Itu ukurannya foto saya. Cuci foto. Foto saya ane kau cuci. Foto Aden. Itu foto, dia masuk kamera. Biarlah, harus ane kau. Eh, jangan kau dah dulu, eh, kau baru kau makan baru. Ini dah lama dah sertifikatnya. Mas Boy, oh, baliak dulu, Mas. Abang nanya, Bang. Abang nanya kan cuci foto, tolong cuci foto, dia nak foto, Bang, cuci dulu, dulu. Lah, dia dua kali lipek maju. Susah mangecek Mas Boy, jo cabe-cabe nu 19 ko lah. Awak baliak dulu, Mas Boy, ya. Baiklah. Kalau nak pilih. Jangan hijau. Bang. Yuk. Ang lah, ang, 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 cuci foto je, masih sekolah tutuik. Ang tadi lah, ya, cuci foto, ang, cuci foto, dia cuci foto dulu. Ya, ang cuci foto, wah, wah, ang, ang. Sampai dia foto dia tu, Bang. Eh, iya. Elak, iyo, gara-gara urang mah. Cuci foto dia, ndak mau tahu, urang mana lamo.